الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi ni mga palanggungan haram Islam, insyaAllah ta'ala waktu ini amoy in laung ta tumubtub na in pangajian na to at tungod sin maudu na to babaan sin amoy in laung ta pangajian sin kita niyo paay na tadhabon at iniareng mga bahagian sin pangajian doon hayan amo na in tiagnaan na to tungod paparkala pag lakiwin ilang simbahan sa tarendiya sa buwangan at pag hula-hula pagambuok sinusog ibang babae dahil kapanagnaan sila amoin matibuok sampay lang ta simampay na kita pa amoyin duhulan niya insyaallah ta'ala tungod pa amoyin pag-ipat lang ta pag paruli mga kaanakan magtuwihan sibuda in kaaunan sin ini usog iban babae naghambok iban nagbubutas so abito inyan katantan aw naturan amoin piyata tarangkato taniyo sin sara sarta demikian inyan katantan nahalulay na waktu pasin Rasul sallallahu alaihi wasallam serta di magpakda pa pangatising kita niyo katantan intungod paparkala ito amun di na kita niyo manjari himilang di na kita niyo manjari gumanap doon hadya kita niyo magad amin aturan piatar rangsin ini Rasul sallallahu alaihi wasallam ya magad hasara pardaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala kaniya hasupaya ando kaylo in kita niyo amuin makadawhat sin ini rida sin Allah subhanahu wa ta'ala kadutan niyo amad to namin mapatut-batupon sin kita niyo katantan manjari mga palanggungan sin kami kami Islam in biya mga kiyawin namo kay napusan din mga pangajian na to amin limabay amin pagyanong long niya taraddudul mahdun bayna abihi wa ummi amo na in lang ta pagpi sin bata-bata mangsaw pa manaaw ning pagbutas sin ina iban sin ama amo hindi na tuod mahalulay in kahalan nila tungod sinya to in bata-bata di manjari mapinda in kahalan niya bisan ba mapinda in kahalan sin ina iban ama amin mabot pa amo hindi na tuod sila magsulot in tungod paparkala sin anak nila suway to di mahalin in kahalan in lawitod malingkat amoy hindi maka ini amiyo in bata-bata bihan sing kahalan ni ina niya kay ama niya biya mga nagbubutas ang kanna matawd kabaakan taring mga ini kaiwanan amoy mahal ka kanila in pag ayupot pagpayakon ha anak nila amo hindi nila pananamon in sila yaon nagkakalo at awan nagbubutas biya na sinagi dahil nga mga panghindo kato sinagama bang sa upama in inaiwan ama bat di na magsulot at tawaon laung tapagsagaan halaw man sin paghula-hula na di nila manjari hipakita ang mga kaanakan nila in sila yaon ini wala nagamo katantan sin pakaradyaan halaw man sin paghula-hula nila kan nabang aon din dun haon di nila pagamuhan na hambok din nga mga panghindo kato sinakamata amin sumud sila karwarwa palaw sin bili pagbisarahan nila namin tungod paparkala wala nila pegamuhan sarta bang sila makakuha na rin halawang bilik amuin suway-saway ay mukain kakitaan sin anak nila hasupaya in sila hipagbansag sin mga kaanakan nila wang isablong na hiyama kay na wala na mutod kaya sakupan nagini kalo Nagkakasinagala sa para lito adlaw sa madtubihan sa ditod ka na naman si mga kaanakan bihan hasupaya ano kayo mga anak bihan na in sila amoy in bangbiya bisaraon sing kita lang ta proud bihanin na mo in mga kaanakan tawang long niya hiina iba ni ama wala na mutod kaya na naman yan nagkalo din katagna na bihad to pagtarbiya yan to pagtarbiya yan to hambok din ang mga pagtarbiya pagdihil mo yan to kuwan bata-bata akan nahambok din ang mga panghindo sinakama amoy in kasandalan mo indukal mo kadi mo kayo
Bihan. Amoy in hikapag maap mo pa bihan. Misan ikaw na inamin hinangan sin mangi, hikapag maap mo pa. Correct. Na bihan. Naampay niyan hambo. Sa lago tutong basan sin Allah subhanahu wa ta'ala mga sila biya mga amin makasandal si bihan to. Na tungod si namin yan to, bakas na nasabot bihan, manjari tayo to biya mga ini review-reviewon. Itakbal ko na pa amin ini lang ta ini pindua ko ini isabihan muna amoin sumalab ka to tanim patan waktu ini supaya maka tuwi na kita nusin pagkaradyan na to insyaallah paleto kadorsa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa alihi al-awwalin wal akhirin. Wa salatullahi wa salamuhu wa rahmatuhu wa barakatuhu ala safwati khalqih wa khatimi anbiya'ihi wa rusulih sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin wa sahabatihi ajma'in. Warahmatullahi wa magfiratuhu littabi'in wa tabi'ahim bihasan ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So alhamdulillah mga palanguan sing kami haaramasin Allah subhanahu wa ta'ala. Amun yan kamu yayaw ni maalog kamu lang taharuman ini. Yan na isab kami biya na sinari masing ko kalasahan amun lang ta imalok kani magbalik. Biyasin waktu kabyaksahan sa tadiha programa sing kami paay na tadhabon. Ini insyaallah subhanahu wa ta'ala mga panahon haram Islam kapag balik-balikan sing kami continue rin programa sing kami lang taluay may maudo insyaallah ta'ala mawas kami ang maudo na lumawag na isab kami sila mun maudo lang takakunahan sin kita niyo diha mo lang takawi sin kita niyo halaw man sin dunya ini Insyaallah. so manjari mga panahon haram Islam yan na sambat sing ko kalasahan natin din kami lang tabiaon na kapin-kapin diha maudo amon lang tapaliharan sin pag-ayura at tawagan pag-ayupot pag-upik sa mga long takaanakan amoy in long ta na jimato harwa maas nila inamon long ta pagbutas kagwa na doon nakapagbutas long ta amon nakabuhi at tawagan mutas haamin kamatay sabab na duha sa katon mabutas Amo na. butas kabuhi nabutas daw nagkamatay. Amo yan to inamon bayta si mga kamaasan sing kita nyo. Kato na biyad to ha. So inyang gataan mga palang una kamay sa magjato yan at tiap-tiap lang ta family. Di na to yan ka unuwen kapagangan, katangkisan. Jumatutuod yan. So riha ini hanggang na mawajib in kita niyo bilang ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala nag-aaram mahakam Islam sa ta ummat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in subay natudod pariharaon pag-aaram sing kita niyo. Sa ta pahaman matuk marayon pag hindo sinarama sabab na biyadin mo kaagi mag-arama, haarama sin Allah Ta'ala, bang di mo kaingatan at ulang sarap niya. Amo yan tumapalang harama Islam, sabab na suwayin kabuhita bilang Muslim, magad habitikan sin pamando sin arama Islam. Na biyadin ba'y sabing katudyo mo paran, kabayaan sin Allah Ta'ala, bang mismo in arama sin Allah Ta'ala, di mo kaingatan. Amo yan, to iban makaayib mga palang harama Islam, ayib na kula, hatiap-tiap nagugulan Muslim, amon imyan sa Muslim ako, inaaram ako Islam, pag-usin hindi niya kaingatan, inaaram pag-aaramahan niya. Ano yan mga palagwan na aram Islam? Ang patuntunan na to, in kabuhi si Muslim, suway tumaytay hapamando sinaaram sin Allah subhanahu wa ta'ala. So amo na ini hanggan na imang kaguruhan sing kamo, mga palagwan na aram Islam, atin na di magbati laol, atin magpasampay sinisala sin Allah subhanahu wa ta'ala, haamon ilmo lang ta, kaya musbos ka nila sintuhan ni Rabbul Alamin, hapang lugto nila sa nanuntut kaniya, atin niya kawajiban, sarta di yan magbati lawol sa room sa adlaw mga sarapat natin niya di sila maghundong magkabtangan padiharan sin aram mga tuwan sabab mo tibaksod muna in pagpatumtuman sing kami ginhawaran na mo lapay na halira mo iwan na sing kita niyo kataan bang sa muslimin haliw ko pandunya amo ito mga palawang haram Islam nariha ini bang tarihang paruhon in pag-aramata kumati sin agama na diin na kita makahati sin pag-agama atau biya din na rumag mo sin agama rikato pag-isap kita magliso-liso na biya sinagi rahmat sin Allah ta'ala kato nikmat dakula amon piyaon ni daw Islam katuan subhanallah o dalawang tabi mga hati ni kuan ni katuan rejiki sin Allah ta'ala dahil nikmat sin Allah ta'ala dihil kato mga panahon na agama Islam inamo inlaw tadi na kita kasigpitan manuntut ilmu inamon mga sila busy, naroon na sila bahay nila katuan, naroon na sila umukabukab yan sila ng TV nila. Bihad to kari. Na kami sabing kamo yan, biya na sinari na yan, nakaburo na tampat-tampat niyo. Wala nakagawa na yung pamaybaysin kamo, na yung kami niyan do. Katuan, bukunin nilang tabi mga pangkuan mga panahon Islam, kaya na iniibarat isabsin kami, inshallah subhanahu wa ta'ala, pang manda, in ka-ikhlas tumubuha pangatayin sing kami, amuin lang ta magpasampay,
Sindi-indiin na lang ta kiamus-kamus na Allah Ta'ala di mga panghati tungod paliharan pag-agama. Amo ito. Amo yan to, katuan. So, ininigatan mga palang unang Islam na ando ayaw tuod kita niyo magpatilaon. Jumaka kita niyo. Sinamo ilang ta programa ini karena na magkapuso ta rin di niya ilmo. Amo na. Katuan ilmo. Na banghirol sin Allah Ta'ala yung kamirihay ni sa mga palang unang Islam na imalap sa kami ni kitab mabuka rin sab kami makadidas dahil hanguin lang ta tiranan sinamong pamando sin agama sabab na bangso pa may sablang ta in pamando sin kami gumawa din hayad to nang kuna sa kami naguno nagpamuntol nagpauno na kato nagpabingkok na kagi si pag-agama amoy to so dahil hapaghali mga panahon na agama Islam imaalop kami lang kasing kitab asupaya on guide namo amon di kami makasihat o dolong ta na aunsan waktu na magpakali dasa kato ni dilata bayan ko na inato kata na sa diyan pagkamano siya sing kita na magkalong magkalong ta magkasa amoy to kato muna na in kita amin ini programa tayo hindi ini ibang on dapat amon di siya mara biya mga pa amin mara paglangog ba in pagkala sin ini pagpangadji ha kama so muna in tungod paparkala ini di mo maula-ula ini ibig bisarahan mo ron ini kalam sin Allah Ta'ala naman jari intag dapusin ini kabtangan yon katantan tuhon Rabbul Alamin subay tayon halkaan iwan subay kita magmartabat doon ha mga kabtangan yon karena inya to bang tamaraya to ibadat ito pa Allah Subhanahu wa Ta'ala impang halka tahakal lam sin Allah Ta'ala halkaan niya kita hadlaw ka na insyaallah miadto hangkan na longta sampai in kami ni nagahalli kami amo hindi mahinang siya longta biya kalalangukan yung mga karadyaan namin magwa da hindi muna na bang hadjama ka din kami nari kami mabaya sing kalamuran sinamin inihipag ini kuan so muna mataod bihan kabaakan kahalang sin Quran namin lang niya ini parman sin Tuhan Rabbul Alamin palyaghaku kalilan walyabku kathira yung mga tao amuin naghahak-hak na sadya nagkukugkuyag na hadya dahil hindi hababaw sing gumini inya to katantan kana naman nila yung kasusahan nila hadlaw akhirat magtangis na sadya sila bihating kahalan nasarta demikian ang paparman sin Allah Ta'ala inna Allah la yuhibbul farihin di tuod in Allah Ta'ala makasi maulong malasa hamanga sila amuin nagkukugkuyag sadya bihat to so muna labi nakalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala di mo man diri pagkukuyagin niyaon karena muna ini alop mo ron haon ay ikaw inibadat yaon ini siguro mo na makawain pahala ding Allah Ta'ala bihan. Hati niri mo kapagkukuyag. Hati na pagkukuyag mang dahi pa mo tagbos may nang kapalaan. Amo na siya to bihan. To amin magkatawa ka bihan. Ang kana sa batanda in kuan aon na buk bata bihan. May tay sablong ni patuan in mga kuan na supaya in pagkatawa isablong ni makaigba karo. Bihan natin na bisan kita kaya karo malaw ang karo tanto. Nasain kabunalan ni wayron makawa sin tawro ka ing karayawan. Sabab mo naman bang masuhon na mauno ng pag-lecture ito. Lang niya basta pala tuon. Di ka lang ni makatug si makit lang nito ang pagkatawa. Kita ka yan. Na wala nila kaya na naman ito. Hambuk panggura-gura pa Allah Ta'ala. Panggura-gura sa istihja. Ada kala ka to ni istihja. Istihja sa mudyo-mudyo. Panglagi-lagi. Nakatoy ko nung ibutang ta tanalim. Ibutang ta ama mo. Kaptangan sinama mo. Manjari ini singuran mo yung kaptangan nito usod to pagliki-liki kuno ba para saan niya mo makakita sa kuan nabukon ba correct ikakuyag ba to ma ate na ngimi na tay ka na kita sabab bena boss yung jojo ako sa anak ko mayroon halka ni ko na mangidong gato na ikaw na anak ko po jojo kita ka yan na lang sinong tala ipon ko ikaw na inupalupa niya yaon mag ilangon niya biya way rumisan hang sulagbahi mo na hinang niya ako'y nag-il kanya katan niya. Namo yan mga katote mangurang kan bunal niya na bang sa upama ing kami ni biya mga aun doon kaptangan namo biya mga makakatawa. Ini to lamo dito ha pangadjian. Bukon amin biya kami mag ini pawa biya na supaya taw ini kumatawa ka mo. Bukon ka mga misal sa boton niya. Ini misal dito biya lo paragos makakatawa. Bukon ito pektura na mo timaksud ini supaya mano siya katawahon. Bihat amat timin kwan niya. Sabab muna in parkala pag-aramay ni
suway ikaw serious long sinanggalis. Correct ka to. Wayroon amuin long ta ini hinangon mo ro na haon amin makaharap pa way kapus paiddahan. Suway si outod ka paiddahan, aon magmumpaat. Doon pawaransin tao, iwan sin makarungog ka niya. So, yung pagkara ka to, mo serious mo, labi ng pagbagaka, man siya ito sumud. Na, amo na ito. Sumud siya mo, sumpay lang ta na. Nabang siya magkasundo, kaya yung surat niya. Na lang tayo niya, tumisan ito mga nakasiyasay pa amin bukon maudo ini, sa alamod, parkala. Suway na ito hatihon. Suway ito hitaw na ito, palong simbigi jantong na ito, yung mga ito katan, bukon niya ito lang kalalanguan, iban bukon siya parkala makaan. Bukon. Mabugat yan to. Parkala hinangon mo siwi-siwi dia akan sinallahu ta'ala mahal ka mabugat hadarat sinallahu subhanahu wa ta'ala. Sabab tutong basad niya. Yung mga yan to kataan. Mahal ka kaniya inyad to. At ini niya katonin aga mapagdugdon sing kanang ni masing karasulan. Kanahambok din ang mga biyita sin Rasul bihan. Khairul a'mal madama alay wa in qalla. Kita ko yan. In sa reo-reo amal hadarat sinallahu ta'ala amin tiyo tutukan mo misan din kaunan niya tiyo-tiyo. Misan din kaunan niya siwi-siwi. Suway mo yan to, di taliw na alam mo siwi-siwi na saan, way rahal ka niya. Masya Allah, ito manjari taliw sinambok mano siya ang biyat to. Na manjari hatungod sin parkala, amoy inlong ta ini, pag ipat ini, pag ayupot ini, di sa kita manjari imyan, yung taod na si maka-ipat bihan, mga bata-bata, maguno ka bihan. Sabab, mataod, tabi ada kuman, mga kamaasan bihan, mag-anak sa jawihan, pag-usit to, itilo na dyan mga kaanakan pakain-pakain. Aun kaibanan, biyan ay buloy na dyan karandanan. Bagong ba? Kapag-usara. Nawala nila kihatin, amanat sila mga sala. Doon kanila. Yung bata-bata ito. Suway nila ayuputon nito. In pag-ayupot nila hangan, sinallahu subhanahu wa ta'ala, ibadat dakula. Ibadat dakula. In paggasto mo ahli mo, ibadat pa Allah ta'ala dakula. Napaka. Inpiyag napaka mo kanila, para bukon pa isab kayo mo. Sabi napaka rin na ito ang alamin. Budget deal sinallahu ta'ala para mga kaanakan taman ito yan, liyaway hadya kato. Nabang mo ito na, magtupakabayaan sinini Allah ta'ala, may nang mo ibadat. May nang mo karayawan. Nang ito. So doon ay nilang tabi na si Kiyaweta na mo, haliyawayan pangadyan sing kita niyo, hatungod sin amin bata-bata, bang maawon ha antara ni sin maasim biya mga pagbutas, manjari ingkiaunan sin pagbutas ito rin na sila mga lulay, but lawi na in nagbubutas din sin naghambuok, na biya na sinagi, suway in bata-bata, di mapinda in kahalan niya. In paglasahiyama niya, paglasahina niya, di mapinda, laro-arwa doon da. At iniyan sa kaulola, in pagbulak sin maas, di mahinang sabab, maigin pagbulak sin kasi paanak magtuwihan sin doa sila. Suway ratutog magtuwihan, bang aun dapat, bang nila kasandalan bet na sinari na mukain na, amoy ini di ka na naman si bata-bata, hina niya kaya ma niya nagkakal. Bihan, biya da sinway. Ini ni mataod piyag ka na naman na mo. Sambil baran ko na ka na naman ko bihan. Amoy ini magbukas sila, salta pagsulutan. Manaw madto pa ini sara, lam niya tuan, ang kami ni rin na to mahalulay, sa babing kahalan sin di mato kamo ini, lawi na marayaw yung magbutas din sin naghambo. Hatungod si mga anak na mo ini, kaya pag isun-isunan na mo bihay ni. Atin niya nari na mo pasaran. In kami tungod ha anak na mo, iwan di na mo hipananamlong niya inamuin, in anak na mo ini, biya sa pantun, mailo siya. Mailo siya. Wala da siya na ilo. In ako long sinusog, naghihinang ako, nahiril ko ra kani kakuunahan niya. Magtuwihan. Daiwan ako nakasakop ako sambil na in piya ngayo sinusog magtuwihan pagkari na sila magkapag-amo, di na siya magbutas na in kuan. Marayaw na lang ni nagbubutas. At nakikita nila katuan para kanila tining pagbutas na labi na ikarayo na si pag-amo. Na amo na siya to. So in sila sa batanda, alawm sin 8 tahon sila nang gini hambuok. Wailong niya kami nakawaak kasanangan. Nahasababi niya ito, napikil ko lang sinusubbihan, kaluha, hindi kasanang kamo, subay kami nagbubutas. Na inkiaunan, natin na nagbutas sila, kamarayaw. Yung pagbutas, pagyanon ko, nagbutas sila kamarayaw, naginang hadjakatas, nagbutas na. At iniin sila, wag ko na magtiyaon. Sa sumagawa, inusog ini, at iniaon pag-usahan niya. Wala niya rapin na yung pagnapakaha, anak niya, asawa niya, iban simbituanan niya. Lamon.
Dia napakahan nila. Dia napakahan niya. Niya. Sa Malakuman natin na butas na butas sila. na dyan sila. At physically sila separated na lang sinanggalis. Sa sumagawa tungod sinamin biya mga katanta nito wala na na sabab na bang sila naghambok bihan na gaman hilwala. Madtubihan. Na inahinang nagbutas na. Alhamdulillah, inamin aun anak nila ruwa. Inamin dua anak nila aun na hinang na professional karwa. Ampa na long tama kaibog-ibogin mga ini course nagkakawa nila matubihan. Sin anak nila karwa. Na inamin inaiban sinama butas na. Wayron na kuan nila sa hatungod sin pag napakamasira yung pag napakasinama. So yung mga bata ng dakatan wala na amon na wala kaya pasara. Wala kaya pasara. Oh, na inamin ina wala isang nagkuan nagini bana. Nagipat na hadya mga haanak niya. Matubihan. Na mura ko manin usog lang ta nag-asawa na lukaing sa wala na iging pag-uno yaw. In pag-upiksa. Ang pagkaisa ng anak na bisan bitwanan niya na. Na. Amon yung pagyanong doon ni inbeta doon ni bata-bata ingas to. Bata-bata. Ang pain ini sambil pabitwanan niya. Dia gastuhan. Iban pakwan ini uno ba ini amoy ini service ini vehicle long sin kita. Aon diri ka. Aon diri. Ang kagunahan nila. Os aon paron haon naman driver mag kuwan. Na mo yan. Na dia doreng ha mga sa lingkat-lingkat lang ta amin pangadya. Correct. Daing ha mga ini lang ta Arab. Amin mga Arab balong ta hakuan. Nain sila ini bang sila mabaya na mag-asawa matubihan muna mag-asawa yung mga Arab kaybanan. Amin mabaya sila mataw din anak nila. Bang in asawa nila rin makaanak. In amin asawa nila yaon butasan nila. Nawang nila butasan na in amin asawa nila yaon pahinangan nila ba Iban sing kakukunhan katantan masiragya kasuhan nila. Reason nila na. Yaon naman tubihan. Na ang kana ayo ko mainuino dengan mga Arabihan mag-abot sambil mga ini labihang puin asawa nila. Sa bukon ni sabiyon katanta naghambog nila. Bukon tayo asawa katanta. Bukon. Ini upat magduwihan. Mga ondain doon ni na kuan. Ha? Kita kabiya sinamin ini Malik Abdulaziz. Na inanak niya labi katluan. Yung anak niya katluan. Inaasawa niya ang putagwalo. Sa bukod na utas siya sa bukod naghahambukin ang putagwalo ito. Sana magsinublihan biyan. Sa inyaw niya ayupot kata. Tanda niya yung mga kaanakan namin nagsultan na mapos din kayo. Kanya bukod niyo ng kaina. Maglanggong adya. Amten mo adya ama. Sa nagsusulot sila. Nagsusulot sila katan. Nagsusulot sila. Among dia gimantin na yung katuan. Ang kaama adya sila yan. Ang kaama adya sila. Nabihan yan yung mga kamatauran din ang mga Arab. Bihan ito yung ano nila. Correct. Na hasawag muna sila nakahati sa pag-agama. Na mo ito. Nalong ni amin kaya bin talong tapangadyan. Balikan tanay sa at inatungod si bata-bata. Bang sa upama nagbutas na doon na yaon magpi siya. Issue in hambuukan niya. Nabanglong niya in bata-bata yaon mabut na siya 7 tahon. Inong pangumulan. Aon nakapatot niya magpi ising kabayan niya doonan. Doon nakakanama niya. Doon nakanama niya tawaran kanina niya. Banglong niya ini mapi niya ina niya. Narito siya kan ina niya bang doom. Ha? Bang adlaw rito siya kanama niya. Kanama niya. Oo. Nabang impini niya ama niya. Dumi ba nadlaw rito siya kanama niya. Oh, ini amin pagyanon doon bata-bata babae. Along siya 7 tahon. Along 7 tahon. Sa bablaw niya, intungod pa amin bata-bata yaon, labi siya maparuli ama niya. Kaprotekan siya ama niya. Dahil sinamin paproteksi niya. Siyempre, usog siya. Kababin siya usog magtubihan. At tiniaon balong ta, biya pagyanon sin Arab, rujula, sinamin mga usog magtubihan. At tiniaon pagkausog. Bukod pagkausog kami di o kuntimbakon. Pagkausog sinamin usog biha, natin niya intao, kakitaan nila, aon balong ta, aturun doon haon biya mga manaalong sinila. Sinamin bahasa Arab. Di makausos. Di makausos ng tao. So, yan, walong niya. Napagganong niya, ina da sa unong niya. Ina da lang niya. Nakita ko. Dukay yung sana namin kaptangan lang niya. Alam niya, nama, yung nama. Oo. Nadukay yung pagkali sin tao. Iban sin kuhan. Amo yan inini in pangatod sin sarap. Na amo yan tulong tayo. So, misang pabayat ito yung sabgatuan, dili siya batin naman dyan pagangan sin namon ama,
Di So man pa mapini siya sin anak niya, nari ako kay mama, at tinaroon ka niya dumi panadlaw, sa bangis sa baon waktu mawaya sa misita kanina niya, nila sa manjari pa Di ka man sinama, diri, daw di. kayo ko magganto. So isabdulan niya, sabay Di na alaka, sabda sila to rahim na amo na ba iban mga yan bang nagsusulot da ang pagyanon kung nagsusulot bang ukat na so wag sure magsulot So ito magsulot. but haaga mata di maaunin kasan nangan sindua magtiaon bang sa upa mari natuod sila ini makapaghambok but suway na magbulak Diyari ni misan biya diyari magbulak misan na sila nagbulak suway na sila magsulot Sila na magsulot. Okay. suway na sila magsulot Bukong biya magbantay yung Bukong biya magbanta. Bukong mamagkita ibiyahin biya ng ang kan na tungod ha pagkala simpagtiaon sinusugi ibang babae hangan sinaka may Islam wayron criminal kwandunan liability runan Correct. di yan majilin usog di majilin babae tungod simpagkala yan Ano na? oo at inasubay raaw ning pagsulot bihan hatungod sin kahalan sinana na inyad to lang yan na inda biya mga inako ni biaon to biya kasasawan ko adlaw ini misang kaurika ko na dito na kawakan inaamo na atas dahon sinusunod dahon to na pareha na inanaktay niya Mas biya na sila magbagay-bagay katuan. magbagay pareha na inanaktay ni pasal na inako ini biaon pa kasasawan ko to Tapos kampante pangatay ng katuan, ito naman kanina. yan turahay na Biyad. bihad din namin kuhan so long taon na pagsulutan bihan Kati niya katuan, napubis sa inarama, bang taraw rin naman, aturan niya. Minsan pa dyan ito yung mga pagkala, biya ito pagbutas, sa bang mo iaarad in aturan, atin eh, mga bata-bata, di da sambat mo may nang biya ang kapasara. na muna kabang haka mga Islam minsan sa pamanagbutas sila ito magtaymangod sila Magtayo pa na sila arama, ho. magtaymangod sa Ang paghihap sambat si Bisara, ang papinagsamahan nila. Katuan, magtaymangod sila Magtayo arama na arama. nasubira magsulot Amo na. di man dyan biya tumahinang biya mga amin Iban kuntara katuan, mariin kasi iban la sa misabasan na butas, masira ang biya. Naaw na dyan O tulong ta kumuko Oo. sa na siyempre katuan, napakas ko lima sa kanya. On day to nakapin na sa di ito mai Haway na sa ulong ito na. on sa to English niya simbiyato ang first love never First love never die. na ito pag ano Correct ko. oh Ama yan to. So, na naman jari amin tungod pa pagkala long ta sumuno sumunod mga palangon na kama Islam, Sa nakapin ng mga long tabi at mga pangadyansing kita, paliharan sinamon long ta pagtulak. Pagtulak amo in long ta sindua maas, may long ta to amok din ang mga maas. Sab na on waktu yung ito na magtulak siya na so pa man nabubutas na sila. makaigding awla Okay, hula. Nalaw na inambuo kinama tumulak mga ito pa mga mag-usaha Mag-usaha, kasi buwi ang tumulak. Naman jari biyanin ba so pa in bata-bata. Bang so pa maamok ding harwamaas nila tumulak yaon. In bata-bata isi wahay mapatutdunan. Hawak to hatulakan ng mga mama ataw kan ina amoy to. So kaya tadi mga palangon na kamay sa na idza arada an yusafira ahadul abawain safran yaudu ba'dahu ila albalad kana alwalad inda al-muqim minhuma. Ameto. Apabila lang na mawaya tumulak, inhambuog ding mga ruwamaas sin bata-bata. Ama na ka, tawa ina na ka. Sin pagtulak, amuhin magbalik day sab siya, amon pahula, amon bibutangan hulaan nila. So, biyadiin. Uno in hinangon hawata-bata. Uno, paagaron ba sin amon tumulak yaon, atawa lang tahiwin na roon pa amon kawin. Okay, amoy at tumapraw na wisdom. So kaya may tadihay nilong na apabila timulak inamuk din mga maas niya, amon pagtulak, magbalik di sa mon pahula, lausin mga ulama at inalabi marayaw in bata-bata, paruunon pa amon Kevin. Bang inain Kevin din hula, narumon siya ina. Sa lugay sinama na yan to ha, tulakan. At abang sabi na timulak ka to ha, hibin doon ha, ama. Sa lugay sinina, wala pa nakawin ha, tulakan. So amo yan to. Sa apabila lang na inkaaw sin pagtulak ini, amon niat sin timulak. Laong na in siya agos magganti na hulaan katuan. Tumulak siya pamukhula. Bukod maksud long ta magbalik damon pahula niya bakas kaya butangan niya. Sa tumulak siya ganta maglain na, limito tumutog na. Awla yaon na diha ini mga palawon haram Islam kitaon in long ta maslahasin bata-bata. Kitaon. Uno ba ikaryaw fa bata-bata ini paagaron na bata mo in maas na naglain pan si pakula atawa ikaryaw indimi siya pa amon maas na yari Kevin na hula amo ito katuan so bangin pangatod sin sara atawa sin kauman katuan atawa sin mga long tamon
maghukom ka tuan. Laom na imbata-bata hikarayaw kaniya, insuway siya makad, matupamaas niya mo naglain hula na, napagaroon siya. Pakaroon na siya. Sa bangsa pa mahapangatod sin sara, atawagan sin hukom, amo naghukom na indo na gatuan. Laom na biya dagbos lami marayaw, ikarayaw habata-bata Indonesia pa among tiabin niya wala. Indonesia kagi, naparoon siya. Amo yan to inaturan mga palangon na kami. Sa meta, dihay ni, atin na ingkagunan dihay ni, atin na amon hadap sin pag-ipat ka. Amo na. Maksud sin pag-ipat, suway mapalihara yung bata-bata, mapalihara siya. So bang di mapalihara, sinamon timulak, maningkat indumon siya hakyawin. Gamit yan, bang isa papangatod sin sara, di makapalihara inamon kyawin, habata-bata, manghibin doon kaniya, labi mara yung bata-bata pa, kung pa mo timulak po. Atin niya, maksud doon haon, amin, inamin talion sinamun mag-ipat, doon ha amin ini hikarayaw habata-bata. Hikarayaw habata-bata. Iutag ta makajarita do ini pasuran biya mga pikilan mon pa amin bihad to. Pa imaksud pasal simbata-bata, ibutang tabang simbata-bata nangangadji ka atawa nag-school ka. Koreko. Na so it siya na naka-enroll na bihan na school atawa ito nga sintamon na siya. Naman jari hawak to yan to tumulak na sa pamay nama. Na misan pa yung kaunan niya, long ta in ama yaon, ini makalukay sim pagtulak niya, at yung kabayaan niya, so makakadinanak niya, subay niya talion day, sabihin hikarayaw niya. Mas Sabab muna, di day sabihin anak niya kapasaran, sabab yun dahalaw man sinina. Yun dahalaw man sinina. Sarda nag-i-school din So tayo tangtain siya nag-i-school, atawanangan di magtubihan, sabab ilabi mahal ka dito, amuin kakunahan si bata-bata bihan kapag sulig niya. So pangatod ka to, magtimbang, hikarayaw ka din dumong siya. Hindi, indo, nabihat to. Nabihat din kahalan bihan. Na, inshallah tala, bihan, yung mga yan katan, di madatusan. Dahil nga mga kuhan ba, tungod si mga kaanakan magtubihan, subay to, labi mahal ka, italion si Maas, doon ha, amin hikarayaw, bata-bata. Sabab naman na sila, amin duayad to, nabutas na long taha, tungod yung pagkala, long ta, ang pagtawakon, ini hala jawziya, amin na tungod sin paghambuok sila magtiyaon, pagka sila butas na long ta, di na to, ini mabisarain biya mga paghambuok ito, sabab muna, aun yan mabutas, amin mabaya kay bandi subay kabutasun, panglimyo na ini amin suin long taim pagtalak ito pa amin to talaka atin niya di na tulong taman jari wingon subay na imbabay makabanarwaing ang panay sa kabutasan sin banahi karwayat to ang panay sa manjari makabalik magtubihan na amad to imbya mga dahil mga sabab sa atin niya, uno-uno yung Juma, ito sumerado tayo maunsin dua. Correct. Inamin pakaradyan ito sa atungod sim pagtayma nila, labi mahal kanila yung mga anak nila doon bihan, aming kahalan sa mga anak. So, ang tabi kita ang katuan dihay niya, ang tabi kita, namun maksusin sa dihay ni katuan, natin niya, kita untuk din namun law tahi karayong bata. Bata. Minsan pa law pangatod mo biya nagbus ikoy makuwila bakas niya ha. Sa maksud din diha niya tinamon pag-ipat sa bata. Kitaon. Minsan pa yung matanan ka ako inanak ko sa Erika ko. Oh, matanan kay minanak buron kay. Atuan daw pa tumulak sa bukon hikaraw bata dahon mo siya. So aturo na si Sara katuan amon hikaraw bata. Bukon hikaraw kaniya. At inain talion sin hibutang tanin ama. Talion sin ama. Bukon ha amin katanaman niya. Bukon katanaman niya. Sa aming katanaman sin bata-bata hikaraw bata. Amon di mo kumangin bata. Amo yan to. Ati amo yan din amon nakatutok in Sara aram man katuan. Ati niya. Hao long tamuin amon hal sin bata-bata in piandang. Amo yan to. Na demikian lang ta sumunod doon naon biyeta ka to aktiflul mahdun amana. Intungod pa bata-bata amin iipaton magtubihan doon hatungod sin mga tao imipat kaniya amanat doon kanila. Subay amotin hitaw nila halom sin ini panganal nila sibo dai na iwan sinama at tawabang aon kapangandulan do kaing imipat. In amin talion sin imiipat to inyad to yung bata-bata amanat. Sin Allah Ta'ala. Buko naman at sin inaiba nama. Allah Ta'ala nagamanat kaniya. Sababin parkala, yun parkala pag-akama. In katan, di mirihil sinamuin ini tutumbasan ito, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban Allah Ta'ala, sumukot kanila, bangsa pa marin nila hitunay, in pagkaradyaan, amuin, kiya tukbal kanila. Sin Tuhan Rabbul Alamin, tungod pa aming bata-bata. Ang pinakakala, di mo jaga na, di mo katapukan. Di mo katapukan. Di mo katapukan.
amo pakalong ta, amuin hiwal, kignot ka hiwal mo na. Misanin, amuin ini, kignot hadya sinamin jantong mo yung kingatan. Amo pakaton na niyat na. Walang pananiyat kaya na sa subhanallah. In Tuhan Rabbul Alamin, ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Amin tiyatapok sindagal mo yun, kainatan sin Allah Ta'ala. Di siya katapukan. Na amo yan. Surun ha inilong niya, wajib hatao imiipat. Amin ingatun niya marayawihan, ibata-bata yaon, amanat sin Allah Ta'ala. Subay niya patutuon doon haon, inamin tungod papag-ipat karunahan sin ini aga maroon ipaipat kaniya tawalong tahito na ini aroon ha amin bata-bata yaon amo na yung pagayupot kaniya pag pag ayo raha bata-bata yaon uno na rin ang mga aturan nito sa subay niya panganalon marayaw in yaon in amin siya yaon bangsaw pa di niya kakausan dahon yung pagipat di niya kakausan dahon yung pagipat yaon subay siya mamaita. Long neri ko kakausan ni pasal beni ibaita niyan sabab. Bang neri hikatunay inamin amanat sin Allah subhanahu wa ta'ala doon haon muna amunain ini long ta pagtarbiyah bata-bata yaw. Pagipat bata-bata muna inamin ini jasad niya subay siya ini marayaw ini kaupik sa bata-bata bihan amin paghali supaya siya di magtuy-tuy ini kugdanan sin masakit bihan aun doon paghali at ini subay ni kaingatan uno yung panggakabihan bata-bata yaw namin di siya kugdanan sin sakit precaution panggakaha amin ini bata-bata yaw supaya siya di makuhila long ta di siya makugdanan sin mga sakit bihan na ikaruan niya bihan amoy ini kwan niya akal si bata-bata yaon subay siya amoy mahinang ini kwan yaon amoy ibutang ta among develop ko doon akal niya ma-develop namin panganan si bata-bata bihan amin ma-matured ba bang amoy niya bata-bata bihan minsan pa siya bata-bata bang dungo ko ning pamisarahan niya sa tumaas pamisarahan o sa pagtawag late bloomer ka to na dahil na sa pagtarbiya ka to na doon hayan so akal si bata-bata na ini katunya amunain ini rohiya bagyano natin niya subay inamuin parsupatan si bata-bata yon harap patukan Rabbul Alamin amuin mahinang niya katanuran niya magtuya na supaya di bata-bata yaon malukpas lang ta inamuin susungon niya sumulig siya ta kapag-iman sumulig siya pag-iman pa Allah subhanahu wa ta'ala so doon ha amin tao kaya pangandulan mag-ipat bang sa upamari niya mara inamin to parkala siya butit to amanat sin Allah subhanahu wa ta'ala subay bukunin talion niya rito mahal ka kaniya amoy dirihilan kaniya bukon tipungon niya bukon naman timpungon niya amin long niya bihan bisan uno sa bata-batayan bisan uno na adya importante yaon mahasil ko ato katanong na imipat ako so napuhungon ti dirihilan amoy dirihilan nabukon amot tin subay in Muslim bukon naman tin pagtalion pag-ibadating kakunan nang nakita ko inamin Halimatus Sa'diyah ha amin pag-ipat Rasul sallallahu alaihi wasallam inyat ni anak niya so kita ni bata-bata may anak ilo na amin pa na naman niya pag-ipat niya Rasul sallallahu alaihi wasallam labi rin sin ini ina ilan para masusa serihan bang in Rasul long ta aun lumatong kanya bukon marayaw biha di kasusyan niya ito katarata iba ni kabutol niya yung mga pagkaradyaan si Rasul sallallahu alaihi wasallam so ipagjagan niya natutog iwan simbati piyapayuhan niya marayaw jajakan niya marayaw sabab impagtarbiya sin in Muslim hatay manghud niya Muslim amuin mara into parkala na sabot ito amon tulong tain amuin hambok din ang mga sarayaw-rayaw ini panghindo kato sin akaman na to amin bata-bata di siya mabunsa dahil nakasiwi-siwi niya sampai siya sumulig amuin manjari na siya katindukanan niya na ginawabaran niya maraan niya bihan amin di na siya kasusasin kampung niya magtubihan bata-bata pa maingat na rungasin amuin pakaradyaan niya na amoy at tulong tain ini panghindusin agama Islam insyaAllah so dihay ni katuan mga panang manakam Islam atin amo yan to in maksud sinamun lang ta agama maksud sin sara atin niya in bata-bata so ya mun dihilan hampar mun ta bato mo kayo pilan halaka inamun lang ta maka-focus ka o hamuin hikarayaw nga bata-bata
Biyan tugari. Nariyan yang kan nasabot lang na wa min huna wajaba ala wali at-tifl kama huwa wajibul qada ay yura'u wajibul qada ay yura'u da'iman fi babi al-hadana mas'ad at-tifl faqat. Amuyan to. وهي تربية جسمه وعقله وروحه بدون التفات إلى أي اعتبار آخر إذ صيانة الطفل هي الغاية المقصود الشارع من الحضانة. Namun itu. Di ini mga pala na agama Islam na wajib doon ha amun wali. Wali amun guardian si bata-bata katuan na wajib doon kaniya. Biada sab sing ka wajib ha mga law ta amun qudat amun mga law maghuhukom katuan na magdiriil hukuman. In suway nila kitaon paliharaon inamun long ta hikarayaw paamuin long ta bata-bata at inakitaon nila bang biyadiin amun maslaha hikarihila bata-bata kari ito yung kitaon sinamon wali niya katuan guardian niya amoy din nakafocus siya biyad to kari nang biyadiin bata ini sumambu pamarayaw lumayo yung pag-iman niya lumayo yung pamaranan niya yung sinakal pikilan niya ma-develop amoy to kari so wajib ito ha amun wali amun guardian si bata-bata yung nagkaama niya tawagan niya atau auntie niya katuan wajib bentukanin suway niya unuhan. Natin niya payuhan ng bata-bata. Demikian ay sabi namon lang ta mo na magdiri hukuman ini katuan na amoy kitaon niya. So pama aun pagpian niya on. Nakitaon niya law na nayaon labi mapatut. Kapangatod ko inyaon kita ko pag research ko amon lang ta pagkatao sinamon amaon ini siya labi mapatut suway mag-ayura wata-bata sa mayta hapangatod na mo siya in maingat mag-upik sa wata-bata ini hamon kaibanan. So amoy ting kawajiban mga palangon na kamistan sa mayta kaunahan di tarbiyahon in ginhawawaran si bata-bata sampai paakal pikiran niya iban sin niya walihan niya. Bangin to ini di mo kakausan na wala ko kaya unuhan. Wala ko kaya wajiban. So ay hilin man to paamon labi mapato. Labi mapato. Amoy yan to. Labi kaya lang niya. Insara doon na. Ang biyat to rin sabin nila. Yung kahantang niya. Pag ano ni guardianship ba ini? Guardianship ha. Tungod si bata-bata. Na in mga yan, bukod sa diya akamata Islam, kataan sin hula yan, aun aturan nila tungod paparkala si mga kabata-bataan, mga sanakanbihan, labi-labi na bang naon ha antara sininaiban sinama pagbutas. Nain niya to katan pagkitaon. So, mga hawla milikan niyon na tubihan, kitaon. Bang sa pa ama yaon biya mga unuyaon, murakuman aturan nila dukain. Kitaon in kahalang. Pasal si maslaha si bata-bata, bang indayahan ina, bihan, way naman ng sinama. Dito yan tuha ina, magtuhi ka utang. Bihad to namin kuan nila. Misan daan biya di nila sa sin ama anak niya, way mahinang niya. Sabab niya to sara sininihula. Inamin magdihil sin aturan dito katantan. Nain kato, duha ingin kato. Sabab ini katan dahil nga Allah subhanahu wa ta'ala. But in katan sin hukuman sara hatungod sin akaman na to, dahil hatuhan rapul alamin. Bukun hinang-hinang sin siyo mano siya. Bukun at kalpikilan. Bukun takainok. Na amo na. Na amo onin subay maakad. Nalabi-labi na lang tabang siya ini hukuma Islamia, nalabi marayaw. Sabab maakad na tuod din namin kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na ini lang taring mga yato, pangadyan sin kita niyo insyaAllah. Kalo-kalo yato makadihil ang mga katawtay mga uranbiyan, tiyo-tiyo pangadyan, amuyin, tungod paparkala, lang tasid paghula-hula, lamod yato kahalan, amuyin subay yato upiksaon sin tiap-tiap Muslim, hatihon marayaw hatungod sin pakala amoy ini hikarayaw sin bata-bata ng tuwihan na inya to katan bukod sa disay nilang tamin biyeta namong ini sampay si mga nakarungog hawak tuwihaon in kamo yan magkamo makapasampay isa pa mga katawtay manguran kalaw lais si ansin bihad tin aturan bihad makawak ka makarayawan mangkarna in pagpasampay niyo karna sin Allah subhanahu wa ta'ala so baba mo adto in kamaksuran sin kita katantan damikian in kamaksuran sin namin programa sin kita ni we had to in maksud niya inshallah supaya makapagsawsaw kita niyo sin nikmat sa lago-lago dengan Allah subhanahu wa ta'ala amo na in pagpasaplag sin kalam niya di hababaw sin gumi ini karena balik-balikan namo in kami ini na bukon tuod biya mga kalalangukan inamin kamaksuran ini kata matutuod to din way tuod paglangog-langog sa pag-agama ka to pag-agama bihan na amo tulong tain biya mga ikapasampay namo waktu ini insyaallah subhanahu wa ta'ala kalau duaing waktu yato insyaallah bangkitan yung makatagna ahad sungon yan at ini duaing na maudo na to dahil dito sa sumakawa di da mapinda
namin maudu sing kita puunan ni asal amo na in paay na tadhabon. Harap na to na pakain atau harap niyo na pakain ng sin Allah subhanahu wa ta'ala na tanto sa Mga suring Allah ta'ala katuan. in yan to katantan suway in jawaban sing kita katantan na in kami pirru ilallah. Ating pakoy kamo harap patuhad Rabbul Alamin. Wala ka pakoy na to dukain. So wala kita numakoy man to kaniya. Impakoy kaniya, tumayma sin sara niya, tumayma sin daakan niya, paglugtuan sing kita hinangon pagangkautaan, magkaat kaniya. Insyaallah subhanahu wa ta'ala amo tulong tayo pangajian ta bihawon ini insyaallah ta'ala murah-murahan pia pagbarakat katon at kaniusin Tuhan Rabbul Alamin in waktu na to. Salam doa apakatan, imaalok kamo waktu ini, dan hindi naman halaman sinula na to ini, sampai na pa mga yadto sila kataw tayo mga huran hawa hula Arab, hula Islam, na salam doa kanyo kataan mga kataw tayo mga huran, itokbal ko pa ini partner ko in law, simba sa Anggalis, inamin kapatutlong tayo sa ini manalam salam ka. Okay, alhamdulillah mga palangon na kami Islam. Ito na yung waktu lang tabi mo kusmiyabot na yung waktu sing kita niyo. Duman ini. Insyaallah subhanahu wa ta'ala sambat singgol ko kalasahan. Natin bang mayan awon lang ta na kawa na to na pusok mga magpusok kato na. Alhamdulillah. Dahil mga lang ta pangadyan na mo in kaya tukbasing kami hay doon yaon. Lang ta paliharan sinamon lang ta pag-ipat ha amin bata-bata. Karena ini kewajiban mga palangon na kami Islam. Insyaallah subhanahu wa ta'ala tubtub dito na hadda lang tayo biya lang ta maudo sing kami hatungod sin ini insyaallah bang so pa malong ta biya mga aon pagkabuhi sa taong pawakti kamus kamus ito Rabbul Alamin susung lang ta ahad to na mag lumag na kami sa si maudo amon maudo atin na kaguna na sa sing kita ni mga palamon ha kami Islam. So amoy to bang mayan sin Allah taala pagbakat kato niyo paglingkod-lingkod sing kami ri haluman ini sarta lang ta impagtayong sing kamo amoy yan kamo tampat ni beya unti matayong kamo imatod kamo pangindua atin niya dang ha kami iban sing kono ko atin na mangindua po Allah taala napay sabing kamo pangindua dahan man kami sabi insyaallah subhanahu wa ta'ala katuan na bang mayan sin Allah taala naman kita niyo atin niya masi bihilan kabuhi iban lang ta amoyin barakat sin pangumulan sarta long tamuin tao kasi amon manukbali sinamon kawajiban ha katuan ang kawajib sa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma jal istima'ana hadha istima' ma'suma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan marhuma waj'alna ya Allah minal mutahabbina fillah wal mutamassikina bi awamirik wattiba'i sunnati nabiyyika sinabi nawahi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.